Pemerintah Kota Banjarmasin bersama Balai Standarisasi Metrologi Legal Regional Kalimantan wan Dinas Perdagangan Kalimantan Selatan beberapa waktu lalu melakukan monitoring pada minyak lamak kemasan merek Minyak Kita. Hasil monitoring di sejumlah toko wan distributor minyak lamak kemasan di Banjarmasin, didapati adanya produk minyak lamak kemasan merek Minyak Kita nang dinilai curang penjualannya, sehingga sebanyak 78 sampelnya langsung dilaporkan ke Direktorat Metrologi Kementerian Perdagangan. Pemerintah Kota Banjarmasin bersama Balai Standarisasi Metrologi Legal Regional Kalimantan wan Dinas Perdagangan Kalimantan Selatan beberapa waktu lalu melakukan monitoring pada minyak lamak kemasan merek Minyak Kita. Dikarenakan belakangan ini sempat viral lantaran produk minyak lamak kemasan merek Minyak Kita kada sesuai dengan takaran. Demikian dipadahakan Kepala Dinas Perdagangan wan Perindustrian Banjarmasin Ihram Muftezar wayah takuni Prima TV malam Minggu 15 Maret 2025. Hasil monitoring di sejumlah toko atau distributor minyak lamak kemasan di Banjarmasin, ujar Ihram Muftezar, didapati adanya produk minyak lamak kemasan merek Minyak Kita nang dinilai curang penjualannya. Sehingga sebanyak 78 sampelnya langsung dilaporkan ke Direktorat Metrologi Kementerian Perdagangan. Ihram Muftezar menegaskan kecurangan penjualan Minyak Kita di bawah takaran itu ditemukan di salah satu toko di Banjarmasin sebanyak 3.120 kemasan botol. Atau gimana? Iya, kemarin kita ada melakukan monitoring ke lapangan. Ada beberapa toko yang memang sudah kita sambangi, dilakukan pengukuran Minyak Kita, dan memang ada didapati di daerah Cemara kalau tidak salah. Kita ada dua, daerah Cemara dengan daerah Perumnas. Nah, yang satu itu memang sudah sesuai ukuran. Ada sekitar 450 produk ya yang jenis bantal. Nah, itu kita ambil sampel 50. Nah, itu aman. Tapi yang satunya lagi, di toko yang satunya ada sekitar 3.500 produk dan kita ambil 80 sampel. Dari 80 sampel ini satu yang normal, ya bisa diterima. 11 lainnya itu melanggar ketentuan T1 dan 67 lainnya itu melanggar ketentuan T2. Dan hal ini sudah kita laporkan ke provinsi. Provinsi juga sedang menggali dari kabupaten kota yang lainnya. Mudah-mudahan nanti ada tindak lanjut. Dan kita juga sudah koordinasi dengan BSML Regional 3 di Liang Anggang untuk menindaklanjuti hal ini. Ihram Muftezar menyatakan penjual mengaku mendapatkan produk kemasan produsen Minyak Kita dari Kabupaten Kotawaringin Barat, Provinsi Kalimantan Tengah.